kandi ngangwene nyasaye biamono atoireri bagatwarorande na inu igabuna twarorande iga baminto gakieso okorere kene kya nyasaye abantu baminto gomba njite mono eno bwajani bwino no gusaba kwino na kogere tutudemiga wararwani uchisegira kinsegine kya basacha na inde na botoko gendera uchirwana uchibosyo ekiagera abagusina barabwo mbabwate eraiti yawe yo gutwara gatari asobo gambi gwitse gusaba notari boyo esabali eri mwande betinganji tubiranga ere abantu babintu byabo ona ere ne wochara achaki utara esabali ero nkogenda tole ende toko genda totali gutena paka toikise nyombe eria awangwana bali bande bana gwitana nansa ana teyanze gore okama ndundo ta ido kama ngombe ndundo ta ko soe kero keriga gusaba na mota ito echo me mota ito kama wasini gazi mota echo mota ito kama wasini gazi mota ito kwa as nje data ito kwa tebiga kwa kodi nengi gazi abantu baminto na aba emirimo ya serikali to gwitana na inuga to kole emirimo kango waene keriga ntayarinde uchake gazi no yaro uchaka no nyemambi inde tokonye ito gamba boli gake abantu baminto egentege ko kushanga barakere gazi mwende obo choni mone kwa bero to okora toko kumaina abantu baiga toko toko marangari okora kore bintu bitali yo wene nekene ngita abantu baroche boka banyene baroche ngente ngeri okore gazi basa ko irese bakoli egazi okore kana yo kana abantu abo bakugamba egazi yo kaba okora bakubokere ndikomambi okora toko sakolese ito ina ile gazi yo ke okore kana osakolese mene mote yeleo si okore kana una to kwa na to ni nebo ni ga can tell you in schools I have spoken to about 4 principals this morning alone. They have not received capitation. Capitation has not gone to schools. Tumetuma watoto shule, wamefungua shule. Sasa abalimu wetu wakora geria bana. Nembe wakora geria bana. Na ende kero tote woto me yosomenga seti 24 billion jebiru. Wame uchako mnyo kchinde ke witaka ko wasi ngistina ine. Yani abagina waito zi ngistina ine moisa ine. Obono na bana isikobali. Obono boji amten. Otono kiboyo. Ya. Abandaba egasi abasinyire usabona kimolo chini egasi abasinyire ninde intuna nyasa totongi taba gusi njenda yale ndikurusie sa toye chake naenda morale bune serikali ko manage tiburonge ebintige ndoketa saleke no yene kebo ikamkwale kemirimo utware kolektive de school okaya yo bosa kolektive de chabantu bwale ngoro bono igasi yo no tumaina ngaina waka komunuwa onja onjukanama kuliya abantu baje baje abantu botuka baba ira ujalia ino uno mosene tateba mokubera na bara to wese kwera singi 200 kuwese basa kwere chiwe chetu baba ichiri bukobi kero mu anye baba ichiri bukobi mwaga na none chimba chabo baba ichiri saka ichiri che serikali mo ibire bas moti nyo ikabwe chukura nyasa kala tokonya to tell me goodbye umanya to tell me wono rabuni nzeko baba managed oboro kere ni gasi okorwa usabona tali boy abantu baminto dare kyo gara ko basabana ekamu una mwana dio mitakwa na seneta oja kare chikura kero muntu ngene to kwa tekura kendo kera tokonye ni chikura usabona tali boy to kwa chikura kama na jaba na minto kero muntu kwa chikura abantu to ko bake kundi de ko kundi abukiri ne kadi yo to ko bata chikari to kire ga to kwa na kendo kende abacha ga iga to bakwani na mbuya mono a te bibi te bia o te to te bibi mono tu to saber de sa ko va ver ara to ayi tu ke digo to e letre to be ke tu ko chon kra se asini mam to boke jawano mombo ya maswali na ega zitu akubika na kiwa akolire ke yeki omanye ko rosa bana baito moto ara butingo esa bantu bato ba capitation school vamos a colectivo ese que inche que veremos eso moro ebinte to ko biata ko ikabantu ba minto to koro mu kebona nyasala tukwatsi elinde ensene ke gutu a tuno monna nyasala abantu baito ba ko kolire ga zinu mukia bakusimba libasangami wono ntaya de tole ko gendra ko kolire ga digamba devi enquadra ya neo moelio
I will not let you down. Tingo wabeka ize. Ngongo tara kirase. Yeah. I will not let you down. Goto tara unapati kia watevia ntwali ngimeru wikiria. Kirase toko genda. Abante bako jaba mbori bosenga. Umwana unero kukumatiani. Umugusie. Abantu bako berta bagusie. Tata kwa tofanya likuwa lingi education ni wakisienze. Bante nga etata genda ikuchemu inundu kwa kodi. Ekadi toka nyetu tobe kime. Na ina omole hivyo? Nasaba senya abantu wa minto. Toka endrego saberana. Tuanchane. Tukwatira namo. Nide mwa waisa ko itaberana muntu ndibwezi atuatanane. Omaite narore bintu bindi byakore kanabune birobi abamwisone batega abantu achakire bintu to kuzito manyiti ndokurwana biriro abakuzinkurwana to lebiro muntu ndi gichoni ngo kuboja abantu ochikurwana biriro muntu ndo umwako ndo tukutangina ana ako ira abantu ochikurwana kanye gutagita kokore barasa tukorangiria abantu giti ali okore baraso osoge ndi sabantu ali bakwana boro kinoro manene abantu kwa chinungo chikuita abantu biriro bakoro ke abantu no monto manole obuna bora no buchoni muno mumyate ya sawa senya abantu amitombi yamo utategete na kwana bas okay yene mbanda ya ito embanda ge korosi kujaba litoke lingana iga abantu baito moigwete oyo no mwana ito yasago seseni asobota chabwa gororoka neko koligia kenore enda mjungano ne mbijamono yasago seseni yasago seseni mabuo abantu baito abantu bekanisa motigo mwana oyo musabere abana baitase bogo tachaiga bwana kokororoka engoko ya mito mutari ngora oyo ne ndume oyo no mosaja omosaje chewore biya mono nyasaba seseni sane tabi ya mono asante sasa tukuruhusu Ahí está.